melaporkan kondisi tanggal 25 kecamatan. Dua toko swalayan dalam satu kecamatan di Kabupaten Magetan rusak akibat diterjang angin kencang pada Rabu, 25 September 2024, sekira pukul 18.30 waktu setempat. Pantauan di lapangan, peristiwa hujan deras disertai angin kencang ini telah menghantam dua toko swalayan. Dua toko swalayan tersebut berada di Jalan Diponegoro, Kelurahan Manisrejo, Kecamatan Karangrejo, dan Dusun Gandu, Kelurahan Kecamatan Karangrejo, Kabupaten Magetan. Selain itu, sepanjang jalan juga dipenuhi ranting dedaunan yang tumbang, lantaran terkena hembusan angin kencang. Pengguna jalan terpaksa mengurangi laju kendaraan. Hingga kini sejumlah karyawan dan karyawati toko swalayan terpaksa menutup sementara jam operasional kerja, sembari melakukan perbaikan. Monggo Pak. Nah, ini ke nenek yang mentotok betul. Padahal yang pecah tutup rangka atapnya itu kan ada ini lemari ini kan ketahanan lemari ini berdiri. Untungnya nanti ada orang itu ketahan itu nggak apa-apa. Yang ini front. Mulai sih mana ceritanya? Ada dua konsumen itu habis belanja, terus kan hujan deras, dia nunggu di luar, habis nunggu di luar angin kencang, dia masuk duduk niup di pojokan itu kan kursi. Terus deras memang hujannya, anginnya juga kenceng. Kita itu bertiga di situ berdiri di freezer es krim kan.
terus pintu depan kasir itu kena angin. Terus Mas Tony ini nahan pintunya, Mbak Zidni ini mundur-mundur, saya ambil pel soalnya banjir. Nah, setelah saya ambil pel itu goyang. Terus panik semua. Iya, ibunya itu duduk terus lihat gini kan mau ambruk, itu ibunya lari berdua. Alhamdulillah nggak ada korban jiwa. Itu yang roboh apa aja, Mbak? Yang roboh kaca. Oh, dinding Iya, kaca itu ya. dinding kaca. Nggak nimpa orang tadi. Enggak nimba orang. Ada yang nahan kaca sebelah sini ketahan cooler, terus yang agak tengah sini ketahan itu siapa? Freezer. Memang hujannya kenceng Barefoot. tadi, Pak. Kenceng. Campur angin gitu. Iya, sebentar kok kejadiannya itu anginnya. Mbak, nama di dalam sini. Itu kan dari tadi kan hujannya angin, Pak. Angin itu kan di sini itu airnya ngalir, terus pintunya kayak kebuka-buka gitu. Terus kan saya berusaha nahan Kak, biar airnya nggak masuk. Terus ya saya tahan, tapi saya nggak kuat terus tiba-tiba ini goyang saya lepas, Pak, saya lari gitu. Oh, menyelamatkan diri. Iya. Akhirnya Daripada- karyawan pada kabur semua. Iya, pada Emang hujannya kenceng ya, Mas? gimana? Hujannya kenceng, campur angin. Anginnya, Pak, anginnya kenceng banget. Kalau deres juga. Dari utara gitu. campur hujan. Iya, campur hujan, air campuran angin. Nama lengkap di sana apa? Tony. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.